Күтүлә хулахан сүрдү чугахата бес ин сүрбө үс сүрбө түт күнүгер үс хатын ипподромуга өрүң тунакы кагытылар 2 сүрүн сүрдү сәребе бүгүн болла. Үс астарга дери тынчалтта 100 метрга дерби бирегер 12 сылгыны оттан самаритинәк 2-нче 400 метрга Илдар хан бирегер каһаңы тагар дәлбәк сүрбө 1 төрем туякта хурттардылар. Мес 12 күнүгер ытыллар сүмер дер сүрдүге бу 2 дистанцияга уну бастыңаттар үс хатынга кирехтире. Илдар хан бирегин былырыңы кыйлага Чурапчылар мыйын кониктара быха путевкалах. Россия күнүгер эксперттер тәлләренән 2-3 сүрдүн тирене болуган мына Sky Fighter, Roxy Alex, Caribbean Boy, Santa Lucia, Alter курдук сылгылар баллар. Бүгүнкү кыйлагат былы бәти бир мәсәлә. Ул ен бүгүнкү бәдә оннаглар баракаттанлар. Кевинисти дәптән атаганнан тота. Мухоран бидин сүйбес. Бидинге тургунун күстө аттырыптан бу 12 та хүлүгө Фарлан бар, Густивен бар, Скайфайтер бар, Блэкджет бар. Инеки хүлүгө хайда билимнен кебитрин. О күндөгү күн бахария.